Naciye Filimonovanıñ hatıra künü. Onıñ vefat etkenine dört yıl oldı. Bu kününi qayd eterek, talebelernen beraber mezarlıqqa bardıq, dua yaptıq ve kitaphanede hatıra aqşamını keçirdik. Naciye oca istegen kibi, onıñ mirası, onıñ balaları ebediy yaşacaq ve çalışacaq. Naciye Filimonovanen yazda 1987 senesi Qırmızı Qızıl Meydanda tanış olduq. Bu vaqıtte eki qız, bu Elvira Bayram Ali ve bu Naciye. Olar er vaqıt qoltuqnıñ marttada beraber, marş olsa, ne olsa, meydanda olsa, Park İzmaylova olsa, olar er daim able qoltuqlaşıp yüre ediler.